Ahora saluden al directo, díganle hola a todos. Hey, directo. Eso es. Empieza Risto, ya sabes. 1 minuto libre. Libre. Querido Harold. Totalmente libre. Ponme a sonar esa base. Pon la candela en la fogata, querido Harold. Ajá. ¿Quiénes son? Ay. Opa. ¿Cómo? Ey. ¿Cómo? Oh. Ey. Oh. Ey. Oh. Ey. Oh. Se lo damos en 3, 2, 1, fuego. La verdad que no entiendo por qué tanto dembow. Si después de todo saben que soy mejor. Si después de tanto tiempo se dan cuenta que Asahar simplemente no es el campeón. Tú eres el que tiene el nombre. ¿Te crees un dios? El problema es que ya nadie cree en ti. Por eso es que todo el mundo me ve mejor. No tienes nada bueno, perro. Es más, tus amigos me dijeron que te partiera el ojete completo. No me pregunto por qué, pero bueno, ya lo sé, entiendo. Porque viéndote la verdad me doy cuenta que no tienes nada de talento. Solamente tuviste una buena palanca justamente cuando el freestyle no era ningún evento. Lamentablemente en este momento es más difícil pasar. Tú no tienes nada bueno, mi perro, y por esas cuestiones es que ahora mismo no puedes ganar. Lamentablemente antes eras bueno cuando te juntabas con buena Panamá, pero en este momento te mando a Panamá porque en este punto te estoy rompiendo hasta el canal. Cuidado que en el momento soy el campeón. Mejor que no se comparen si se dan cuenta que yo soy el mejor. Hablé de que le rompo el canal. ¿Saben por qué todos, bro? Porque en este punto ya no le sirve su sistema fonador. Mejor que vayas atrás, mi pana. ¿Hablas de escritas? Si te estoy tirando tanto freestyle que en este momento, perri, te irritas. Díganme si esto no es improvisar. Si me hace gestos como marica, incluso le respondo igual. Al primer round de la segunda semifinal. Vamos con la respuesta de Asahar. Asahar, lo voy a permitir. Lo voy a permitir, quiero que responda porque quiero que acá haya sangre. Ay. Querido Harold, ponme a sonar esa pista. Pon la candela. Y como dije, Ay. en 3, 2, 1, fuego. Que me tira este tarado, lo veo bastante acomplejado. Nunca lo han dejado, está muy amangualado. Por eso siempre ha tenido soledad a su lado. Soy el mejor del condado, tú en tu puta vida me has ganado. Obviamente que tú eres Panamá, no lo quieren ni regalado. Todo lo que tengo que encontrar, lo que tengo que ganar, yo lo puedo hacer cada vez que vengo con estilazo pa' cargar. Yo te anulo, te parto el culo, lo disimulo, lo estimulo. Yo era bueno antes, tú eres como Marty McFly, ni pasado ni futuro. ¡Qué gonorrea de paliza que te estoy clavando! Y aparte rimas puentes me está tirando. Sí, igualmente no sé qué está pasando. Parece el presentador mal del precio es correcto, solo se está contestando. Rima que está matando. Tú en tu puta vida me vas a poder ir ganando y la balanza la estoy equilibrando con mi rima que está pasando. Tú en tu puta vida me vas a ir ganando y la plata como que ya la estoy oliendo y la estoy estimando. Lo que tengo para ganar. Y ahora los gestos, ¿qué vas a hablar? De los gestos empezó a criticar y los empezó a realizar porque no puedo hacerlo con el free. Yo te mato porque voy a extinguir. Empieza haciendo gestos y los hace. Soy su ejemplo a seguir. ¡Tiempo! El aplauso, ¿cómo es? Ese aplauso quiero escucharlo. Ahí está. Y se siente más por acá que por allá. Por eso, Apagado, no freestyle. vamos con la siguiente ronda. 4x4, 3 entradas y les cuento cuál va a ser la situación. Asahar. Bueno, les cuento cómo es la situación. Situación, ok, escuchen muy bien. Atentos. Situación. Atentos en casa. Situación. Tu rival Sí. se ve implicado en los Panama Papers. Ay. Tu rival se ve implicado en los Panama Panama Papers. Papers. 4x4, 3 entradas. Querido Harold, ponme a sonar esa base. Tu rival implicado en los Panama Papers. ¿Qué le vas a decir a tu rival? ¿Qué le vas a decir? ¡Ey! Manos arriba, que no los he visto. Y se lo damos, ¡Fuego! Lo estás haciendo muy fatal. Y aparte no sabes la temática, te costó preguntar. Te
le tocó analizar. Él solo se informa por televisión. Ya entiendo lo del canal. La verdad que ahora mismo ya lo dejo jodido. Tú lo viste en televisión, yo por medios alternativos. La diferencia entre nosotros dos amigos es que tú eres el Frente Nacional y yo la Unión Patriótica para el Tiene sonido. que ver esos roces. Obviamente en medios alternativos solo lo escucha entre voces. El man será de revolucionario y no entiende nada, solamente eres pose. No, tú eres un boomer de esta escena. No tienes nada bueno, no te queda nada, nega. Tú eres un Panama Paper, ¿sabes por qué, maniga? Porque siempre vas a dejar la silla vacía. ¿Qué pasa? Lo estás inventando en el momento. Lo puedo hacer con demasiado escarmiento. En este momento, Panama Paper siempre ha dejado un escrito fraudulento. ¿Sabes lo que pasa acá? Que en este punto no me puedes igualar. Siempre dejo un escrito fraudulento. Eso sí es verdad, pero si él es mi ejemplo a seguir, entonces ¿quién la perdió igual? Soy tu ejemplo a seguir, carnal. Ey, porque no tienes noción, no tienes buena ocasión. Soy tu ejemplo a seguir y te dejaste llevar por las alas de corrupción. ¿Te das cuenta que ahora mismo es un farsante? Un corrupto pequeño solo es si existe uno grande. ¿Te das cuenta? Eres pedante. Si yo soy Iván Duque, tú eres Uribe. Dime quién tiene más sangre. ¿Qué tiene que ver con los Panama Papers en el parlante? Ey, no eres ni buen artista, no eres realista. El man critica la corrupción y cómo ganan los presidentes. Populista. ¿Populista de qué? Si es una realidad. Si no te gusta vivirla, entonces mátate y ya. Entonces en este punto te puedo comparar Panama Paper, porque 100 millones no bastan pa' más. Me quedo sin voz, no me importa. Entró un viajero. Bueno, ahora sí, jueces. Nuestro segundo finalista que estará frente a Lumière. Y esta dura final lo decidiremos todos a la cuenta de 3, 2, 1. Aplauso para Azahar. Y Bueno. tenemos